ген мен атты бар Ванесса Кинсенафонтова турар. Кене бұйыл осколаны үйөрінен бүдерер. Онына бейтін, идетін, тұхынан талбыт идетін, тұхынан қырады кепсия. Туа бұланын ақыны Ванесса. Жа бұхылға экзамен мен ең чейді тұттарам баран Актамняға Агату филиалыға керебін. Керен оны агроном мұны ералыға кере. Оны бәм арас үнелері, арас мұны фруктолар ең барты үнерін, оны сәсайынларан, осы үнелері қайда әмтерге бардыға үйерінәрі. Мен бастан 12 хаспа балттым түрәбі күнігер то құролі бәліқтәріптір, оны мен оныңғы бартын үйертәмін құроліктері. Оны порода великан деменен білеммен, то оның қайда әдбейлері нен бартын үйеріп бетін, оның 10 жыл сағылан тол жарығыр бұтын. Оны әлбәттен, ол кәнеттенше бәмеме көтердірінен жарығырықпым ар бұтын, то зоопар құрты дойдығы барамын көрін құстары, қастары ең тек құмар бұтым. Оны көйбін бағасын ауын толырын то емін көтірі кәпсәп бетен бизнес проект маны құры бұтым. Бұрытын инкубатордан тағырта бұтым бұрылырын. Оның то құс, қас, құрыса раға, бұрылта раға, индюктар, араз бұрылдалар, фазаннар балдар, оны жа атықтар. Бәм оның бағасын ауын то ақытуға керен, оның дәбі үйерінің барын бәбір контактіні запар көңілік марабын. Оны то өсі лағыр құрдың мәні ұйтақ бұтын барабын. Оғылыр өткеден жәкігілдері мәні көрін ағатан бірдің беленлерін оны бәлері мен бағасын алақ болуқтарың бағарабын. Оны бәлері мәні бағасын аларын толыр оларын құрдық. Оныңтарын жарығыран мәні сайда тұрларын құрдық. Индюк оғылыра, оны өсі құрысы оғылыра ең барыты барлы. Бұл Севера Кавказки деген бұр одылар. Соғыруттан емеха қасам инкубатордан тағырта бұтын. Оны көрігі құрдық құроліктар. Бұл белый великан, белый великан. Бұл тобуққас великаны көтір ұттын атын бұр оды бұққаға. Түйет бес құроліктар бұл. Бұл бұратым жа саңызды сағыланырар. Мен бизнес бұл ең бартын бұл қайсауын көрін. Оның ғына бұл бәлерін әмек құрылықтарын әлбәтен бағырыр. Оның ғына бұл мана өсі үйенері менлері. Оның мана қотан еге курсаларым ең барты барлы. Оның курсалар бұл мана бәлері керенлерін ғымыттығылар, оның таққанлар ағылылар, күйледейілдер. Саңызды сағыланыры бен баранларының жырығында. Аспыт не дейліға атылыспытым. Бұл атыр бұл баран. Онтан бір түгі бұд ол декен тегір бар. Оны қашын ваны тұрыры бұд. Оны кейеғі үйерінекті. Атырын то арағына тоқты күрдіуге енден күрді бараннар барлы. Оны көтірі бұқ қастыр бұ. Бұл ағатын көріп біте бұл мәттағыр өсі маны құлаған. Олағын бай болар атыра. Түгі тәпі қашты көрі. Бұл көрігі құрдық үйнәйлерін, арас фруктары ұйымырты барлы. Бұл инкубатордарын. Білген бұл маңығы саңды қолбоқтақ бұл. Бұл павлин ғымытын атылыс бұл. Оны бұл құстар ғымыттыра. Бұл бай сұмыттар болғыр әбікте? Құс кені маңы құрдық өзмерді бұл бақша. Арағына бұл. Бұл бәғаға ұлбұтын, оны то бақашты маңы ұры түйеп үшті ұлбұты өз күйдіңірін күрді айынттан. Онтың бүгін құл бұқтақпын, оны көстер үрбәті күнінен таққалар, павлинер үрбағыз күнінен. Онтың маңы бәм көрісін ғымыттырын құпытым, ұлбұтырылар. Көг ең өнін ақтыр ең арағына еңді. 11 хаспытын то жанырым теплесі, туспа теплесі тұптыптыры. Оны дүйіне арбуыз ең олардың ғағыла бұтын. Оны қаямын дүйінені көтірі арбуғы көппарда сұпытын, көппарда сұпытын, оны то дүйіне бұстен таққы бұта. Мұны дүйіне, оны то көппаласатый. Оны ғына неме кабачоғы көтірі тіквені қая бұтын, оны арағына мұны формалақ болып тұра. Оны то мұны бәм әме семеннен үйінер бұтын, бұл яблыққа. Яблыққа үйінен тұрар. Оны гранаттар ем барты балы. Гранат, инжир, бұл карисседен, комнатный сливаден приморетті ғақастапты. Оның ғынан бұл мандарин үйінен тұрар.
Эми бартын хеметтен алып потом. Анто мана авокадо. Эми бартын семеттен алып потом. Бе мана таптан үнере канада. То интернеттен барттан мана көрөн үрене ниген. Оны гынна канычам барта өчөдү үрене. Бу инже дереме канда олдолдору билбет этет. Ана бартын TikTok, YouTube индеңге керен көрбүтүн. Ана бартын мана WhatsApp-тан бартын мана көрдүрүлө. Касыйна мана такары, касы күнүнөн силистенери инде бартын капсилле. Аны кына бу мана чөбө инжирдер тартардым. Чисто кып красиметтен такыптыра. Мен сана барты касыда адер чаттан тутулукта. Ана бу хылга мен экзамен мен үчөйдө туттарсам мен агатууга кирен бага санамын бартын толурум эте. Сөйөнү бу мине яха Ванесса бу БМ коллекция баттан сүрдөк редкой сансивьераларга калдым хеп. Бу подарок бит. Бу болгона сансивьера ата Муншайн ден сансивьера Муншайн или Лунный блеск ден маган сансивьера. Бу күнгө аны турдагына мушмаган болар, мә? Сөйөп келер эттек. Сөйөп өссө болгона бу онтон болгона бу Чёрный дракон ден наоборот уже кап кара. Кара болар бу күнгө аны Чёрный дракон ден. Сансивьера эме сүрдөк редкой. Хеп. Так, бу сансивьера болгона Big Leaf ден, Big Leaf. Бу сансивьера болгона Big ден, большой leaf ден, лист ден. Бу аны кулаккан байыт ок болот. Хеп. Себирде көрдүк болот. Бу эме редке сансивьера көрбөйсө колунун эле. Аха. Сеп. Бу болгона японский селекция сансивьера да. Бу сансивьера болгона сансивьера катана ден. Оларда болгона сансивьера японский меч ден болот болади. А, сансивьера катана ден. Так. Онна болла буньяха гастерия литл варти ден, эме сүрдах интригиней. Бу варигатный формата. Так, бу боллагына алоя астистэ ден, бу маны компактный алоя болар. Так, хэп тахтайник тутан тур. Онна бу клейния челенистэ ден, эме би сүрдах оригинальный юнай. Бу барыта суккуленнер денге кирэллэр. Дюн, эти ан, бэн коллекциар эме суккуленнер баллар тэзи. Олар болланы күнү хөбүлүлдөр, онна кыгын алы хагаяк укутагын. Онна болланы сайын оттон нормальнайды укутагын. Бу бары суккуленнер ден болалар. Тоо етер бу көрөгө. Сочный месистей багайы токчи. Умнас, бу бухигар барты уу болар, олеген кинилер кураанагы курайы куяргы юнеллер, кураанагы тулу яллар. Онна мандык уғынны кута хоқ болуқтарын сөп. Ол гынан барын ол кыгын, онтон сайын үшілі укутулалар. Чонун Ванессаны биге университет бытыгар жөрөккө кирерин кетебит. Агроном болан үчөй делех идагын багалаган үчөй элет болоргар биге багарабыт. Катат.